Сынтәа цәыббра 10 рзы 60 шықәса ихыҵит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Леон иорден занашьоу аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа. Аибашьраан аԥсуа телехәаԥшраҿы аус азызуаз зегьы иахьа иҟалазшәа рыблала ихгылоуп лымкаала бзиа ирбоз, абаҩхатәра ду злаз, мыцхәы аԥсҭазаара агәаҳәара змаз, зҟазшьеи зуаҩышьеи рыла зҩызцәа ргәы зыҭҟәоз аоператор Анзор Кәарҷелиа данҭахаз амш. Усҟан Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҳәеит, уи иҳәеит, абџьар зкыша ыҟоуп иҳәеит, еибашьыша ыҟоуп, шәара иҳәеит, аидеологиатә фронт аҟноуп иҳәеит, ацхыраара ахьаҳҭаху иҳәеит, убра шәа шәыфронт абриоуп, убра шәыҟаз иҳәеит, дҵаны иҟаиҵеит. Убыс шыҟазгьы Анзор Кәарҷелиа акамерагьы икын, абџьаргьы икын. Иҭахӡамызт, иԥхеишьон акамера кны, уи иԥхашьараӡамызт, аха иара убриаҟара даԥсыуа хаҵан, убриаҟара дпатриотын, акамера кны сара, иҳәеит, ишԥаҭысхуеи, иҳәеит, абџьар скызароуп, иҳәон. Ҳарҭгьы нас уахь Гәдоуҭаҟа ҳнеит, уа ҳнеин, нас еиҿаҳкааит абри агәыԥ аибашьырҭаҟа. Сара, Славик, Анзор, Асҭик Саӡба ҳәа дыҟан, аԥсаҭа шкәакәа. Ну, ҳныҟәон абри аҭыхрақәагьы, нас абри ауадҳарамҭа ианхыҵуаз, абџьар анааргоз, убрахь ҳцеит ҳаԥшьҩык. Ҳаԥшьҩык ҳцан убрахь, нас абри Лашԥсы ҳахәнот. Ҳахәнап сҳәан, ҳахәнап рҳәеит. Ну, ҳцон, ҳцон, иҟароуп даараӡа. Нас аҽқәа рыла иаарымгози аџьаԥҳаны. Ну, Анзор ҽык иоуит. Уара, са амцхә сызныҟәаӡом. Сара аҽы сақәланы сцароуп. Славик, ацәымш, ацәымш, ари ҳарҭ шьапыла ҳцоит, иара аҽы дақәтәоуп, дыԥхаҿаччо, аҩада ҳахәнот. Уа амҩахь ҳахьықәыз интервиук ҟаҳҵон, агьиуан, убра архив аҿы џьара иҟоуп. Ус иҳәоит иара, иааиҵәҟьеит, абыржәоуп ианааи, иҳәеит, абыржәыҵәҟьа ҳаилгароуп. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа рҩыза Анзор Кәарҷелиа ргәалашәараҿы даанхоит апатриотизм злаз, заԥсуара зныԥшуаз аҩыза изааигәаз аӡә иакәны. Насгьы иҳәатәуп, иара Анзор Кәарҷелиа ибзоурала Урыстәылатәи ателеканалқәа ржурналистцәа Аԥсныҟа аӡәымкәа ихьаԥшҩыс шыҟоу. Иара ҩызцәас иман, иара иахь иаауан, убри ацхыраарала Аԥсныгьы иаҳа аӡбахә Урыстәылаҟа иго иалагеит, Аԥсны ҳаибашьра аӡбахә убрахь ирҳәо иалагеит. Убри аус аҟынгьы даара иџьабаа рацәан иара абри аибашьра ҟалаанӡа ҩызцәас имаз Урыстәылатәи ажурналистцәа рхархәарала. Акы изанааҭ адырра, ҩба иуаҩра, хԥа ицныҟәара цәгьала ибзиан, дуаҩы лахҿыхын цәгьала, угәы ирҿыӷьӡомызт џьара уадаҩрак, проблемак аҩны имазаргьы, уи иуирбаӡомызт. Иара ус еиԥш дыҟан, абри уара уицми, иара иҭахын еснагь уара угәалаҟазаара бзиазарц. Ҳазегьы аԥсуа телехәаԥшраҟны ҳанааи, уаха аӡәы анаӡара ишьапы нықәсыргьы, ҳаҷкәынцәа зегьы ҳшеицыз, ҳцаны абни ихьыз гәаҳҭон. Абни кыр дақәшәазар, ҳажәҩахыр иваҳаргылон, ҳаицхыраауан, аицхыраара акраҵанакуан. Абраҟоуп ҳаргьы ҳаиҩызарагьы ахалагара. Иара Анзор аусура данааи, асахьаҭыхратә училище далгахьан, аҟыбаҩ ҷыда змаз иакәын, далагоит операторс аусура. Раԥхьатәи, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, раԥхьатәи иара операторк иаҳасабала иусумҭа, Аҷандара ақыҭаҟны ҭагалантәи аҵх иалагӡаны, амш иалагӡаны аԥҳә ачықәрыш ааргоз ауардын иақәҵаны, абри ауардын абарбалқәа ныгьежьуаз, ацәқәа, аҿар ахәыҷқәа ацәқәа ауардын ахәда иқәтәан, абри убас еиԥш иманшәаланы иҭихит, убри инаркны аиҳараӡак иара дазыманшәалан абри ақыҭанхамҩа ақәа рҭыхра, ақыҭа аԥсҭазаара аарԥшра. Гагра ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылара зыхәҭаа ду алаз Анзор Кәарҷелиа усҟан 36 шықәса ракәын ихыҵуаз. Дшыҷкәынаӡаз аҭаацәара дшалалазгьы, ҩыџьа иҷкәынцәа хәыҷқәан, урҭ рааӡара дзахьымӡеит. Аԥсуа телехәаԥшраҟны еиҿкаан арҿиаратә еилазаара «Аԥсуара». Уи агәыԥ иалан Асҭамыр Саӡба, Анзор Кәарҷелиа, Нодар Сагариа, Ахра Акаба, абарҭ аҭыхрақәа ҳанцалоз, лымкаала абарҭ аҷкәынцәа ракәын иҳаццоз. Нас Мизан Ломиа, Роберт Ломиа. Гагра аҭыхраан ҳанцоз, Анзор раԥхьаӡа ҳаангылеит, абри Колхида ҳәа иахьашьҭоу ацҳа ахьыҟоу ҳәа аҟны, убраҟа 10-ҟа минуҭ ҳаԥсы ҳшьеит. Ауха ашарԥазы ҳандәықәла, акамера икын Асҭамыр Саӡба. Абри Кабарцеи ҳәа иахьашьҭаз ҳашнеиуаз, Анзор сашьҭахь дгылан, сара амикрофон скын, абри штык-нож ҳамихь џьара иаҳбеит, абри акәын иҳамаз, Анзор сашьҭахь, метрак аҟара сашьҭахь дгылан. Иааихсыӷьит, иахьагьы исгәалашәоит, убри аҭыхра иҭыхны иҟоуп, абри шьҭыбжьык, хысыбжьык амацароуп игаз. Саахьаҳәзар, нас Анзор дхьышьшьны иқәшәан дызгашаз, аха. Шьынтәан аҭыхра ҳанааиуаз убри акадр, ара казак исыз, где здесь ҳа ҳара? Ну, там, вот это кадр Астик иоуп иҭызх абри. Ацҳа аҵҟьеит, это, уигьы иҳәаӡом. Ҳарҭгьы ҳаимҳәаӡеит, ну, убри ауп иҭызх абри инхысҵәҟьо, Астик иоуп иҭызх. Убас ҳцон, ҳҷыгәӡа ҳааиуан, елки-палки, аурыс иҳәашьа. Астик иҭихуан, сара сашьҭахь игыланы, ну, прикрытие ҳасабла иашьҭахь сгыланы снеиуан. Славик Анзори абри Каберцен рылахьала иааиуан. Славик дҟаауа, дҟаауа, аха са исмаҳаӡеит. Нодик, Нодик! Сааԥшызар, ари деизҟьа дкажьуп, Славик дихагылоуп, елки-палки, ҳбеит. Асҭамыр Саӡба иԥсы сакәыхшоуп, уигьы иахьа адунеи иԥсаххьеит. Араҟа иоуаз ааха, ауаҩы ихшыҩ аҟны ианымҵәо ахәра уиоуп иаргьы иахьа дызҳацым, иҟаиҵаз даараӡа ирацәаӡоуп Асҭамыр Саӡба. Исыздыруам, арҭ ыҟам, Нодик сареи ҳаанхеит, егьырҭ аҷкәынцәа шԥаҟам, аха егьа шықәса ҵыргьы, ари амш ахаангьы исхашҭӡом, шаҟа сықәса снеиуагьы сыздыруам, аха уи анцәа ишиҳәо ауп, уи ҳаргьы ҳнапы акгьы анӡам, акалашәа иҟоуп, ус ирҳәоит ажәлар рҟны, аамҭа егьанцалакгьы ахәрақәа рӷьоит ҳәа, ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа, иарбан хәырбӷьыцзаалакгьы акгьы иазырӷьаӡом, иаҳагьы иарбжьыжьқәоит, иаҳагьы угәарԥшаауеит. Аҷкәынцәа рааӡарагьы, амҩа иаша рықәҵарагьы зыжәҩахыр иқәлаз Анзор иԥшәмаԥҳәыс Беллеи, зыҷкәын заҵәы дзыцәҭахаз Анзор иаб Милтони ракәын. Егьи абжьара аибашьра ианалага, иаргьы дзызлаз ателехәаԥшра аусзуҩцәа рызегьы аӡәгьы игәы ҭамԥаӡакәа, иахьӡи аӷа иҿагылеит. Уаанӡагьы 1990 шықәса рзыҳәа, раԥхьатәи аидыслара аныҟалаз, Анзор имикрофон лышьҭаҵаны, абџьар аашьҭыхны аҳәаа аҟны дцаны, аҳәаа ихьчон, Ҭарел Џьапуа аҷкәынцәа рацәаҩӡаны, абџьар иаҵагыланы аҳәаа рыхьчон. Убри инаркны, нас аибашьра ианалага, зны микрофон шьҭеиҵон, нас абџьар аашьҭыхны дцон. Ус иара игәы иаанагон, абџьар кны иаҳагьы аус ду, ҳаԥсадгьыл дацхрааны ахақәиҭра азааигәараз ус игәы иабон, аха иҟоуп иара ари аибашьра иара ахатә закәанқәа. Аинформациатә еибашьра ҳәагьы иҟоуп. Убраҟагьы акраҵанакуеит аибашьра ахәҭақәа рахьынтәи ихадароу ахәҭа дук, ихадароу ӷьырак абри аинформациа аусзуҩцәа инынарыгӡо. Убри ҳалҳаршеит ҳазегьы. Анзор Кәарҷелиа иблала изымбеит иҷкәынцәа рыбзиара, дахьымӡеит амоҭа ибара, уи иаҵоу агәыблра адырра. Аха иара ихы зқәиҵаз, аус иаиуз илҵшәоуп, иахьа уи ихҩы маҭацәа ҭынч игәырӷьаҵәа раԥсуара мыӡкәа, рхатәы школ ахь ицартә еиԥш аҭагылазаашьа рызҭаз. Фаина Матуаԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.